Hvað heitir þú? Georg. Og hvað ertu gamall? 11. Og hvað ætlar þú að vera þegar þú verður stór? 38, 39. Þeir eru þeir svo hreyfi hömluð leik skólabörn. Hæstiréttur þyngdi í dag dóm héraðsdóms yfir Georg Bjarnfreðarsinni. Hann var dæmdur í 10 ára fangelsi fyrir manndráp af gáleysi. Móðir Georgs, Bjarnfreður Geirsdóttir, kunn kvenréttindabaráttukona, var viðstödd dómsuppkvaðningu í dag en neitaði að tjá sig við fréttastofu. Sæl Bjarnfreður, ég útskrifaður. Þú átt ekki að lasna út fyrir netti 5 ár. Ég bauði honum að gista eitt og dag bara... Veistu, getur ekki að koma heim alla sem varst með þetta í fangelsi? En þú veist, það fer alltaf allt í fjandans, alls þar sem hann er. Hvernig er þetta lúkki fyrir kallinn? Kannski að koma heim með guggur og það bara einhver sköllótt og gamall kallinn í herbyggi hjá manni? Bjarnfreður bara mjög mikið hugsjónmanneska. Ísland og NATO! Georg er afburðagreindur og ég neita því að hann verði gerður að einhverjum meðalgreindum smáborgara. Jólin eiga ekki að snúast kaupmennsku. Þetta fjölskylduhátíð. Ég var búinn að ljúga. Ljúga. Hver heldur bestu partíinn? Forseti! Þegar nýskilningur á annað borð fer af stað, þá hefur hann tilhneigingu til að vefja upp á sig og... Ekkert pólitískt kjaftaði, bara guggur og ískandur á kantunum, þið tekkið þetta? Já, eigum við að ræða það eitthvað nánar. Ég eldaði nefnilega fyrir þig hamborgara. Þetta er ekki hamborgari. Ég er ekki Georg Bjarnfreðarsson.